Si tout le monde est là, je voudrais, en tout cas au nom de la direction de l'Université franco-allemande et aussi au nom de l'équipe, voilà, vous remercier encore une fois d'avoir participé et puis tout de suite peut-être nous donner la parole aux uns et aux autres donc pour trois petits moments successifs de compte rendu des ateliers, du travail qui s'est fait dans les ateliers. Voilà, trois comptes rendus qui normalement ne devraient pas dépasser chacun 10 minutes à un quart d'heure, de manière, voilà, je vois Monsieur Bonafura, de manière à nous permettre de finir le plus possible à 15 heures pour que ceux d'entre nous qui participent ensuite à l'échange prévu dans le cadre des universités européennes par la Commission, je crois, en tout cas dans le cadre des nouvelles alliances, puissent effectivement y participer. Donc je donne tout de suite la parole à Harald Koch, qui est co-rapporteur, en tout cas rapporteur de l'atelier qui s'est déroulé donc sous la direction du professeur Stefano Guerini, président de l'Université franco-italienne, et dans lequel sont intervenus Charlotte Rowe au titre du témoignage, et puis Nicole Collin et Mathias Köhler, respectivement pour l'Université d'Aix-Marseille et la commission scientifique de l'UFA, et puis pour la HRK, qui était par ailleurs représentée dans le cadre de cet atelier, également représentée par Thomas Böhm et Jan Putz du réseau et de l'Université de Strasbourg, nous ayant rejoints également dans la journée, en même temps que, enfin pas en même temps, mais successivement avec Johann Bielin, qui lui est responsable des relations internationales de l'Université Humboldt. Voilà, vous savez tout de notre atelier. Harald, ich gebe dir das Wort. Ja. J'espère que tout un chacun peut entendre en tout cas la traduction. Ja, es geht auf Deutsch weiter. Auch herzlich willkommen an alle und schön, euch auch hier zu treffen virtuell. Ich hatte die Ehre, die erste Arbeitsgruppe zu begleiten und hier einen kurzen Bericht auch abzugeben. Wir hatten Berichte zur Cotitel, zu ihren möglichen Nutzen, Schwierigkeiten und auch sehr positive Ideen. Zum einen aus dem Bereich von einer Studierenden, die das auch gemacht hat, und dann von der HRK und von Frau Collin, die bei uns im wissenschaftlichen Beirat auch ist, die so ein bisschen in die Tiefe auch gegangen ist. Es ist festzustellen gewesen, dass an vielen Stellen eben über diese Probleme zwischen der Administration und auch der Studierenden und den Professoren auch beim Aufsetzen dieses Vertrags gesprochen worden ist. Und hier haben wir festgehalten, dass zum einen, wenn natürlich schon ein Doktorandenkolleg existiert, da auf Expertise aufgebaut werden kann. Zum anderen, dass man hier auch sehr offen am Anfang damit umgehen sollte. Das bedeutet, Stolpersteine möglichst früh auch anzusprechen und dass der Informationsfluss in dem Dreieck Verwaltung, Betreuung, Professor etwas ist, was an den Universitäten, Grande École University, möglicherweise auch besser eben zur Geltung gebracht werden sollte. Wir haben zum anderen immer wieder auf interkulturelle Dinge auch angesprochen zwischen den Kollegen und gerade Nicole hat so das Unausgesprochene gebracht, wo man auch sozusagen sehr transparent auch schon zu Beginn festlegen sollte, in welche Richtung es geht, sowohl fachlich als auch von der Betreuungssituation. Sehr interessant war insgesamt der Beitrag von der HRK, der sozusagen aus einer sehr langen Tradition hier eben gesprochen hat und hier verschiedene Möglichkeiten auch aufgezeigt hat. Wir sind dann in Richtung der Fragestellung der Fachspezifika eben gegangen. Das bedeutet, gerade du, Nicole, hast immer auch richtigerweise betont, dass in der konkreten Ausprägung dann natürlich eine Cotitel, was auch die Vertragsgeschichten angeht und die Durchführung natürlich sehr fachspezifisch auch betrachtet und dann möglicherweise auch formal
niedergeschrieben ist. Wir haben identifiziert, dass man auch sehr genau auf die Zeitplanung achten sollte und auch wie dann der Rapport de Thèse auch im Hinblick auf, wie es dann später verwendet werden kann und sollte, auch im Hinblick auf die Qualifikation in Frankreich und auf die Fragestellung der Noten in einer wissenschaftlichen Karriere dann auch in Deutschland sich manifestiert. Insgesamt war es eine sehr, sehr positive Runde, wo wir festgehalten haben, dass miteinander die Kommunikation sehr frühzeitig und sehr direkt eben oft auch eine Hilfestellung bei möglicherweise Hürden eben impliziert. Das war so der erste Teil und Marjorie hat dann den zweiten Teil eben gesehen und wird hier auch dann eben berichten. Oui, merci beaucoup Harald. Alors, je vais essayer d'être aussi brève que toi et cette fois-ci donc en français pour redire qu'il y a un certain nombre des éléments de solution aux problèmes qui avaient été posés dans la matinée, qui ont été évoqués et donc notamment le fait que ces solutions soient à mettre en œuvre au niveau des facultés, au niveau des universités, au niveau des réseaux d'universités et au niveau aussi des promovirs eux-mêmes ou bien de leurs encadrants. Il a été évoqué en effet le fait que très en amont, pratiquement un an en avance, il faudrait pouvoir... Ah ouais. Avec la construction des phrases. Ah ouais, mais c'est peut-être ça. Mais oui. Se mettre d'accord. Oui. Entschuldigung, wir haben jetzt ein Problem mit den... Non? Voilà. Donc, il faudrait effectivement se mettre d'accord sur un cadre qui peut être un cadre administratif, un cadre juridique, qui suppose probablement à la fois de signer des conventions, d'avoir une partie qui peut rentrer dans une convention cadre et d'avoir aussi des accords. Cela dit, la contribution notamment de Matthias Köhler, mais de l'ensemble des participants, consistait à rappeler qu'il s'agissait de ne pas trop normer, notamment si on voulait qu'on puisse passer d'une convention d'accord ou d'une forme d'homogénéisation franco-allemande à une utilisation européenne. Et l'homogénéisation ne semble d'ailleurs pas possible, simplement de se mettre d'accord donc sur des cadres. Nous avons évoqué donc le Vademecum qui est pour l'instant monté par l'UFA et proposé et sera mis à votre disposition. Nous avons évoqué la nécessité peut-être d'un séminaire ou d'avoir des séminaires d'échange de bonnes pratiques, de faciliter en tout cas l'implication des universités au niveau de la présidence, au niveau de la faculté, au niveau peut-être d'une centrale Stelle pour les universités qui en disposent, sans oublier bien sûr la nécessité de faire attention aux petites universités qui peut-être ne disposeraient pas d'une telle place centrale de gestion administrative et qui cependant devront mettre les ressources à disposition ou devraient mettre les ressources à disposition pour faciliter justement ces échanges sur toutes les questions difficiles, questions de la soutenance, questions des rapports notamment qui se posent lorsque l'on mène une co-tutelle. Enfin, nous avons assez longuement, il a été discuté des différences interculturelles et des nécessités d'échange d'informations et d'expertise. Alors, à la fois du point de vue des étudiants et notamment, il a été rappelé la nécessité de structurer finalement le plus possible la formation doctorale peut-être pour permettre une mise en commun et pour que les doctorants puissent échanger entre eux. La nécessité, bien sûr, d'avoir aussi une information sur les traditions culturelles très différentes, non seulement entre les pays, mais aussi entre les disciplines.
Et enfin, selon les personnes qui siègent dans les commissions, probablement la nécessité non seulement de ne pas trop normer, mais aussi d'informer et peut-être de former, ou en tout cas de s'en donner les moyens. Enfin, l'ensemble, je crois, des intervenants a aussi relevé, plus particulièrement d'ailleurs à l'initiative de M. Böhm, nous avons ensuite discuté sur les possibilités que nous avions de faciliter ces échanges d'informations, donc non seulement en échangeant entre nous, entre réseaux, avec l'idée peut-être de monter ou d'échanger sur des bases de données sur les documents eux-mêmes, mais aussi sur les co-tutelles existantes, peut-être de monter une plateforme d'information ou bien d'utiliser les réseaux d'alumni. Il semblait, ensuite il a été discuté enfin sur la difficulté qu'il y a à peut-être internationaliser l'administration et l'intérêt en tout cas qu'il y a d'internationaliser le recrutement des professeurs eux-mêmes, puisque ce seront eux probablement les mieux placés aussi pour transmettre une information sur la manière dont se déroulent les procédures de co-tutelle ou de tutelle de thèse, en tout cas dans les pays dont ils viennent. Voilà, je crois qu'il faut que je m'arrête là. Et en tout cas, j'espère avoir rendu compte de cette dernière partie. S'il manque des choses, bien sûr, voilà, les collègues n'hésiteront pas à le compléter. Et peut-être je profite du fait que j'ai la parole pour la passer immédiatement donc, à l'atelier numéro 2, qui était donc modéré par Alain Beretz, sur justement cette structuration de la formation doctorale en Europe et sur les complémentarités qui peuvent en être. À cet atelier ont participé Eva Feig, doctorante, au titre justement de témoignage, le professeur Stéphane Joly, vice-président de l'Université de Mayence, et si je ne me trompe pas, donc Muriel Umbauer, qui est à l'Université de Paris-Sorbonne, et je crois que c'est la professeure Andrea von Hülsen-Esch de l'Université de Düsseldorf qui est en charge du rapport. Voilà. Andrea, du hast das Wort. Ja, sehr gerne, vielen Dank. Ich lege auch gleich los. Wir haben in unserer AG zur strukturierten Doktorandenausbildung in Europa parallele und/oder komplementäre Wege 4 große Themenfelder aufgemacht. Wir werden ein, ich sage mal, Baukastensystem vorschlagen zum Schluss als Ergebnis unserer Diskussionen und eine Idee zur, sagen wir, wirklich Verbreiterung der Basis für den wissenschaftlichen Austausch innerhalb Europas. Unsere 4 Themenfelder sind zum einen politische Aspekte, zweitens technische Aspekte, dann die Wissenschaft bzw. wissenschaftskulturelle Aspekte und interkulturelle Aspekte. Wir hatten ebenfalls 3 Inputs, einmal von Eva Feig, die aus Doktorandensicht berichtet hat, dann von Stefan Joly aus Mainz, der die Perspektive der Europäischen Universität und einer langjährigen wunderbar funktionierenden Kooperation mit Dijon eingebracht hat und Muriel Umbauer, ich hoffe, ich spreche das richtig aus jetzt, die noch die Perspektive auch der ITNs mit eingebracht hat und ebenfalls der größeren europäischen Zusammenhänge. Wir denken, dass die Rahmenbedingungen für Doktorarbeiten vereinheitlicht werden müssten, dass ein sogenanntes Label geschaffen werden muss, das in sämtlichen Ländern Europas anerkannt wird, damit auch der Mehrwert deutlich wird, den sich die Doktorandinnen und Doktoranden mit einer solchen internationalen oder einer Co-Tutelle erarbeitet haben, also gewissermaßen eine Qualitätsgarantie.
Dafür könnten die Co-Tutel-Verträge als Grundstein dienen, also für ein europäisches Projekt zur Erarbeitung einer weiteren Rahmenbedingung. Es ist aber sehr deutlich geworden, dass die Co-Tutel eigentlich ein High-End sind und dass die Verständigung zwischen den Universitäten noch verschiedene Zwischendecken, würde ich es nennen, einziehen muss, damit wir eine breitere Basis bekommen, auch im Rahmen der Doktorandenausbildung. Darauf werde ich gleich zurückkommen. Wir hatten eine Diskussion über den Dr. Europaeus, der ja existiert, der aber einen weiteren Rahmen spannt, als es die Co-Tutel-Verträge tun. Und wir stellen uns die Frage, ob der Dr. Europaeus ein Modell sein könnte, das Mindeststandards setzt und eine Qualitätssicherung gewährt, um hier ein solches Label vielleicht zu schaffen. Politische Aspekte sind die Zuverlässigkeit und auch die Verlässlichkeit der Absprachen zwischen den Ländern, die unbedingt gewährleistet sein müssen. Wir haben herausgearbeitet, dass ein offener europäischer Campus etabliert werden sollte. Auch hier wiederum sozusagen die Co-Tutel sind das, vielleicht kann man sagen, elitäre Ziel, das man haben kann, aber es könnte auf niederschwelligerer Basis mit einem Zertifikatssystem eine Art von europäisches Zertifikat geschaffen werden, das eine interkulturelle Kompetenz und auch eine wissenschaftskulturelle Kompetenz attestiert, aber nicht den großen vertraglichen Rahmen einer Co-Tutel erfährt. Das heißt, im Rahmen von gemeinsamen Workshops zwischen den Universitäten könnte man sich vorstellen, dass gewisse Bausteine belegt werden müssen, um dann ein solches Zertifikat zu erlangen, das aber nicht gleich die gemeinsame vertragliche Vereinbarung einer Co-Tutel erfüllen muss, im Rahmen einer Doktorandenausbildung natürlich. Einen solchen Rahmen etablieren könnten beispielsweise die Netzwerke der europäischen Hochschulen, die eine solche etwas niederschwelligere Verständigung herbeiführen könnten und auch ein Zertifizierungssystem etablieren und ausarbeiten könnten, vielleicht bis hin zu einer Art europäisches Zertifikat, das jeweils für die Allianz der europäischen Hochschulen dann Gültigkeit hat, aber in sozusagen einen allgemeinen Rahmen bildet, den auch andere europäische Hochschulen anwenden könnten. Wichtig schien uns auch noch einmal der finanzielle Aspekt, der natürlich überall aufpoppt. Und auch hier konnten wir das gute Beispiel aus Mainz anführen, dass mit Co-Funding der verschiedenen Programme auf EU-Ebene dann von Seiten des DAAD oder eben der DFH, der europäischen Hochschulen, ein solches groß angelegtes Programm für die Doktoranden bereitstellen kann, das eben nicht nur beschränkt ist auf eine eng geführte Doktorandenausbildung, sondern das dann auch schon früher ansetzen kann, sodass man eigentlich bereits die Masterstudierenden beispielsweise vorbereitet auf eine europäische Dimension, die sie dann im Doktorat einlösen können. Wichtig, also die Synergieeffekte der Programme, die auch stärker ins Bewusstsein gerückt werden sollten und vielleicht von den verschiedenen Institutionen auch stärker gefördert werden sollten als Co-Funding-Programme und natürlich damit auch eine Nachhaltigkeit und Stabilität der Strukturen zu erreichen. Wir hatten viele verschiedene technische Aspekte. Hier möchte ich einfach sehr stark machen. Als Ergebnis kam heraus, dass wir uns ein Bausteinsystem wünschen, dass man sozusagen mit einem Badge, mit einem Baustein anfängt, davon mehrere sammeln kann, bis man ein Zertifikat als Diplomzusatz
oder als Doktoratszusatz sich aufbauen kann, bis hin eben zu dem Label oder aber auch diese Bausteine, die dann auch in die Co-Tutel-Verträge aufgenommen werden können. Es ist uns ganz wichtig zu sagen, dass es nicht ein Entweder-Oder ist, sondern dass die Co-Tutel natürlich ihren ganz besonderen Wert hat, weil sie eine enge wissenschaftliche Zusammenarbeit darstellt, dass man aber hier das System erweitern könnte. Die Schwierigkeiten sind eben genannt worden: Inkompatibilität der Promotionsordnung, die unterschiedlichen Dokumente zur Einschreibung in den Universitäten stellen Probleme dar, der Zahlungstransfer zwischen den Ländern ist zum Teil schwierig. Technische Aspekte sind auch die Seminare, die zur Vorbereitung auf den Arbeitsmarkt in Frankreich sehr viel stärker auf Transferable Skills der Doktorandinnen und Doktoranden abzielen als in Deutschland. Und schließlich haben wir noch einmal die Sprachkenntnisse diskutiert als einen technischen Aspekt und kamen hier zu dem Ergebnis, dass Ziel sein muss, chacun dans sa langue, dass also ein wirklich niederschwelligere Anforderungen an die Sprachkenntnisse auch propagiert werden, also dass wir keine so hohen Schwellen machen, weil die wissenschaftlichen Disziplinen selbst ja meistens auch nochmal andere Sprachen einbeziehen als das Deutsche und Französische. Wissenschaftskulturelle Unterschiede sind beispielsweise, dass die Doktoranden in Deutschland eher als Nachwuchswissenschaftler angesehen werden und stärker in Forschergruppen eingebunden werden als in Frankreich, dass die Betreuer und Betreuerinnen von Doktorarbeiten andere Funktionen haben in Deutschland und in Frankreich, also Betreuer oder Doktorvater, Mutter, die sich sehr viel stärker eingeben in den gesamten Verschriftlichungsprozess der Arbeit. Und dass hier die Unterschiede in den Wissenschaftskulturen transparenter gemacht werden müssen und auch Verständigungen vor Aufnahme einer Co-Tutel darüber stattfinden sollten. Schließlich der vierte Block, das sind die interkulturellen Aspekte. Hier steht ganz vorne natürlich der Mehrwert der interkulturellen Kompetenz, der auch außereuropäische Doktorandinnen und Doktoranden anlockt. Also das Modell der Europäischen Universität, des Erwerbs einer interkulturellen Kompetenz durch ein deutsch-französisches Doktorat oder ein europäisches Doktorat kann gewissermaßen wirklich als Marke auch nach außen wirken. Die Doktoranden, Nachwuchswissenschaftler, die sind Multiplikatoren und Übersetzer beider Kulturen eigentlich. Aber es gibt auch hier noch einmal, gilt es zu betonen, dass es große interkulturelle Unterschiede in den Umgangsformen gibt im Wissenschaftsbetrieb. Das geht hin zu großen Unterschieden im Rahmen von Höflichkeit und Bescheidenheit, die in Frankreich tatsächlich auch eingefordert werden beim Doktorat und die dem gegenüberstehende größere Selbstsicherheit der Doktoranden in Deutschland. Daran kann man arbeiten. Also das ist vielleicht eine andere Form von Seminaren, die hier erforderlich sind. Und es gibt andere Visionen davon, was eine Doktorarbeit bedeutet in beiden Ländern. Das kam heraus und hier müssen wir den kleinsten gemeinsamen Nenner finden, um unsere Doktoranden in der Zusammenarbeit nicht zu überfordern, bis hin eben zu den Rahmenbedingungen, die eine Teilnahme dieser Nachwuchswissenschaftlerinnen und Wissenschaftler bei einer Teilnahme an Konferenzen darstellen. Hier gibt es große Unterschiede in Frankreich und in Deutschland. Also hier wünschen sich insbesondere die Doktoranden eine bessere Vorbereitung. Das sind aber alles Punkte, die man im europäischen Rahmen tatsächlich in Form von Workshops und Konferenzen vorbereiten kann. Ich möchte noch einmal wiederholen, unser Plädoyer ist, wir glauben, dass es sinnvoll wäre, eine Art Bausteinsystem einzurichten von kleinen interkulturellen Bausteinen,
die zusammen dann ein Zertifikat ergeben können, bis hin zu einem Label, das der Doktorand, die Doktorandin am Schluss erhält. Und wir möchten, dass diese europäischen Bausteine für die Mehrheit der Doktoranden anwendbar sind, also nicht nur für die, die einen Co-Tutel-Vertrag eingehen, und dass damit auch eine Machbarkeit der Europäisierung garantiert wird. Also nicht nur für die privilegierten Co-Tutel-Doktoranden in allen Ländern, sondern für alle Doktorandinnen und Doktoranden, die sich auf einem europäischen Parkett bewegen. Vielen Dank. Merci infiniment, Andrea. Merci à l'ensemble des partenaires ou des participants pour effectivement à la fois ce compte-rendu très détaillé et aussi les impulsions à la fois très concrètes et aussi très ambitieuses dans le fond, mais très concrètes justement dans leur souhait que ça puisse être mis en œuvre. Donc, merci beaucoup pour l'ensemble de ces propositions que je reprends évidemment pas, mais peut-être dont on peut... voilà. Je passe immédiatement la parole à Florian Schweigert, au professeur Florian Schweigert de l'université vice-président de l'université de Potsdam et qui rend compte du 3e atelier qui s'est déroulé sous la modération de la professeure Myriam Comte, qui est présidente de la commission recherche et innovation de la conférence des directeurs des écoles d'ingénieurs en France, donc de la CDFI, avec le témoignage de Vincent Mignotte, qui est le directeur général de l'association Bernard Grégory pour l'emploi des doctorants, et des Kurzberichte qui ont effectivement été donnés par le professeur Christian Wagner de l'université de la Sarre et alors selon mes informations par monsieur Amara, mais peut-être que c'est Karl Bonafumura qui finalement est intervenu. Herr Professor Schweigert, Sie haben das Wort. Ja. Dankeschön, mache ich gerne. Sie haben ja bereits eingeführt, welche Personen welche Beiträge geleistet haben. Das Schöne der letzten Vorstellung der Arbeitsgruppe ist, dass wir natürlich feststellen, dass es sehr große Schnittmengen zwischen allen 3 Arbeitsgruppen gibt, weil natürlich die Übertragung dessen, was das Co-Tutel Ergebnis ist einer erfolgreichen Promotion, dann in die berufliche Zukunft hinein die Grundlagen während der Doktorarbeit gelegt werden. Letztendlich die Herausforderung ist, wir sehen das natürlich als Universität alle, dass wir unsere Studierenden und unsere Promovenden nicht mehr es nicht aufhört, wenn sie ihren Degree haben, sondern die Frage, wie bringen wir sie erfolgreich in das Arbeitsleben hinein. Unter dem Aspekt des Co-Tutels und unter dem Aspekt der Promotionen im Bereich gemeinschaftlichen Promotionen zwischen Deutschland und Frankreich im Generellen stellt es sich dar, dass wenn man den Übergang ins berufliche Leben hinein betrachtet, unter dem europäischen Kontext, dann können wir nicht mit einer einzigen Lösung arbeiten, sondern es gibt sehr starke fächerspezifische Besonderheiten, es gibt arbeitsmarktspezifische Besonderheiten und es gibt sehr starke nationale Besonderheiten. Nationale Besonderheiten, die Bewertung und die Wertigkeit eines Doktorabschlusses in Frankreich und in Deutschland, um an diesem Beispiel zu bleiben, unterscheiden sich sehr deutlich. Die deutsche Fragestellung eines Doktors für die berufliche Karriere ist sehr viel stärker ausgeprägt als diejenige in Frankreich. Wir haben eine sehr starke Arbeitsmarktspezifität, das heißt, der öffentliche Dienst und die Hochschulen, der wissenschaftlichen Arbeitsmarkt ist völlig anders in seinen Bedürfnissen, was Kompetenzen und was Fähigkeiten betrifft, als das die Wirtschaft ist, die andere Anforderungen an Doktoranden stellt. Und dann haben wir natürlich noch fachspezifische Unterschiede, die wir im Bereich, nennen wir mal den Unterschied zwischen Jura und den Naturwissenschaften oder Geistes- und Sozialwissenschaften haben. Dieses alles muss berücksichtigt werden bei dem Übergang in das berufliche
fällt. Und damit kommen wir zu dem Punkt, der Arbeitgeber, der zukünftige Arbeitgeber muss sich klar darüber sein, was er durch ein Cotitel-Verfahren letztendlich bekommt, dass er nicht nur Auslandserfahrung bekommt. Diese Themen haben wir in den beiden anderen, aus dem Rapportieren der beiden anderen Arbeitsgruppen ja bereits gehört, dass es um interkulturelle Kompetenzen geht, dass die Personen nicht einfach nur im Ausland waren und dort etwas gemacht haben, sondern dass sie strukturell betreut wurden und dass aus dieser strukturellen Erfahrung ein enormer Blütenstrauß an Kompetenzen entwickelt wurde, von der Fähigkeit, sich im Verwaltungsdschungel zurechtzufinden, bis hin zur großen Fähigkeit, mit zwei Herren, denen ich diene, oder Damen und Herren, denen ich diene als Betreuer der einen Hochschule und als Betreuerin der anderen Hochschule, dass ich auch damit zurechtkomme, diesen Konflikt auszutragen, der ja positiv und negativ sein kann in der Bewertung, und dass ich diese Fähigkeiten lerne und erfahre und damit dem zukünftigen Arbeitgeber nicht nur fachliche Kompetenzen liefere, sondern auch menschliche Kompetenzen liefere, die für den späteren beruflichen Erfolg und damit letztendlich für den Erfolg des Unternehmens wichtig sind. Wir haben uns dann auf ein paar Dinge fokussiert. Ein Beispiel aus Frankreich, was sehr interessant war, ist die Frage eines gemeinsamen Doktorarbeit mit der Industrie zusammen. Das heißt also dieses Verfahren, ich muss jetzt hier mal Chiffre, wo es Projekte gibt, die kofinanziert werden durch die französische Verwaltung und Regierung und damit die Unternehmen, die Doktoranden gleich in Unternehmen arbeiten können. Wurde darüber nachgedacht, ob sowas nicht auch funktionieren könnte in diesen Cotitel-Verfahren. Die strukturelle Anmerkung an dieser Stelle war, das deutsche Unternehmen muss eine Tochter oder eine Niederlassung in Frankreich haben. Das ist jetzt ein bisschen Detail an der Frage. Was wir noch stark diskutiert haben, war die Herausforderung auch als weitere Kompetenz, die transdisziplinäre Kompetenz, die ja auch in den europäischen Hochschulallianzen gefordert und gefördert wird, dass es also nicht nur darum geht, in seinem eigenen Fach spezifische Kenntnisse zu erwerben, sondern dass man auch in diesen strukturierten Verfahren stärkere andere Bereiche, also nicht nur Rhetorik, Soft Skills, sondern beispielsweise auch humanwissenschaftliche, wenn ich aus der Naturwissenschaft komme, oder sozialwissenschaftliche Kompetenzen und Wissen letztendlich mir aneignen kann. Wir sind dann sehr schnell zur Frage gekommen, wenn ich, und ich gebrauche jetzt mal das Wort Produkt, wenn mein Absolvent, mein Promovent ein Produkt ist, für den ich Abnehmer oder Kunden brauche, dann ist die Frage, was ist das Label dieses Produktes? Und hier kamen wir auf die Diskussion eines einer Frage eines spezifischen Zertifikats für Cotitel-Verfahren. Da kamen wir dann aber sehr schnell auf die Diskussion, die Frau von Hüls letztendlich schon gebracht hat, nämlich, dass es schon ein europäisches Label gibt für die Doktoranden, was allerdings etwas unspezifischer ist als das Cotitel-Verfahren. Aber auch in unserer Arbeitsgruppe wurde angeregt, dass man dieses weiterhin, dass man prüfen sollte oder abklären sollte, inwieweit ein Zusammenbringen der Ideen und Ideale des Cotitel-Verfahrens mit dem europäischen Doktorandenlabel letztendlich sinnvoll wäre. Und vielleicht noch ein letzter Punkt, das ist ein konkreter Ansatz, der noch diskutiert wurde, dass aus dem gemeinschaftlichen Betreuungsverhältnis zweier Betreuer an unterschiedlichen Hochschulen mit allen individuellen Unterschieden, kulturellen Unterschieden auch sich Konflikte entwickeln können, die es zu lösen gibt. Das ist auch ein Lerneffekt für die Betreuer selber, dass man unter Umständen einen Verhaltenskodex für Betreuer entwickelt, dass die Doktoranden nicht zwischen die Räder kommen und darunter leiden, dass es zu einem Konflikt zwischen den Betreuern letztendlich kommt, sondern dass die Betreuer auch ein Werkzeug an die Hand bekommen, wie sie in solchen Fällen vorzugehen haben. So in Kürze die Zusammenfassung der Arbeitsgruppe 3. Merci beaucoup, Monsieur Schweigert. Alors, merci aussi pour à la fois
les interrogations générales qui, vous l'avez rappelé, recoupent celles des deux autres ateliers, notamment la question de ce que nous avons en commun et de ce que nous avons de spécifique, et que, comme dans les deux autres ateliers, vous avez aussi décliné en fonction des compétences, au moins autant qu'en fonction des diversités nationales, also fachspezifisch, national und wissenschaftlich-kulturelle, denn Besonderheiten sind, glaube ich, waren in den 3 Ateliers, denn auch in den 3 Workshops, denn auch sehr, wohl vertreten. J'ai relevé en tout cas moi aussi la question du label, de ce certificat, c'est-à-dire quand même la question de la norme et des standards qui s'est aussi posée, semble-t-il, dans les 3 ateliers. Alors avec finalement, mais c'est peut-être parce que nous avons déjà avancé pas mal, tous autant que nous sommes sur un vadémécum, l'idée que finalement on n'a pas intérêt à trop normer, mais on a quand même intérêt à se mettre d'accord pour faciliter les choses et à se mettre d'accord d'une manière qui soit la plus transparente possible. C'est aussi un point que j'ai relevé, en tout cas dans les 3 comptes rendus, évidemment en même temps que le point de l'interculturalité. Alors, compte tenu du fait qu'il reste relativement peu de temps, je peux proposer, si les modérateurs des 3 ateliers souhaitent prendre la parole, évidemment, vous pouvez tout à fait le faire. Je ne suis pas sûre qu'il nous reste véritablement du temps pour des questions, parce que nous devions, en tout cas, nous nous sommes engagés auprès de vous à finir à 15 heures. Voilà, si simplement quelqu'un souhaite immédiatement prendre la parole, bien sûr qu'il se manifeste. Je ne sais pas si M. Gaïni, Madame Comte, M. Beretz, vous souhaitez vous dire peut-être un tout petit mot pour finir. Et puis ensuite, peut-être je reprendrai juste la parole pour clore et indiquer les prochaines étapes s'il peut y en avoir. Voilà. Moi, je veux bien très, très rapidement, Marjorie, mais c'est d'abord pour remercier Andrea de sa synthèse et remercier tout le groupe parce que ça a été un groupe très, très actif et qui a bien travaillé. Je pense je peux peut-être souligner quand même à l'audition des 3 synthèses qu'on n'est pas là pour refaire le monde. On a toujours tendance à vouloir faire ça, mais surtout à essayer de contribuer à partir de l'expérience franco-allemande à ce désordre un peu ambiant des universités européennes. Et donc, je crois que vraiment, il faut qu'on arrive à recentrer notre réflexion, non pas sur l'ensemble des problèmes qui se posent à nous en tant qu'académiques, mais bien est-ce que nous sommes capables de contribuer, et je crois que nous le sommes capables, à à améliorer, et il y a du chemin, et il y a de quoi faire, à améliorer cette très bonne idée des universités européennes, mais qui est surtout une très bonne idée, mais qui dans la pratique n'est pas toujours évidente. Donc merci, je crois, en tout cas, à notre atelier qui a contribué. Je pense qu'on essayera de contribuer avec un document écrit pour que ça soit un peu plus synthétique. Et puis, merci à l'organisation, j'en profite, Marjorie. Non, mais... franco-allemande, et j'en ai profité aussi tout à l'heure, mais je le fais en public aussi pour remercier les traducteurs qui nous ont bien aidés. Voilà. Stefano? Oui, merci Marjorie. Ouais, je me joins carrément au remerciement d'Alain, donc tout le monde qui a contribué au succès de cette manifestation, malgré les difficultés d'une manifestation à distance comme ça, qu'on a bien aimé faire en présence. Moi, j'ai juste remarqué une chose que je vois qu'on retrouve un peu partout. Je remercie aussi Marjorie et Hérald pour la synthèse du premier groupe. Mais seulement une chose qui je vois que l'activité de notre activité bilatérale des universités s'encadre dans un contexte européen plus large, et donc je vois aussi dans d'autres groupes, il y a des contextes de dire comment rendre utilisable et aussi
bien développée dans un contexte de développement des universités européennes, de tout ça, des consortiums, etc., qui permettra d'améliorer un peu tout ça. Et je remercie donc tous les intervenants et merci encore pour cette journée très intéressante. Merci beaucoup Stéphano. Madame Comte. Bien, donc je me joins à mes collègues pour remercier tous les participants. Le groupe a été très actif. Florian a eu un petit peu de mal parce qu'on a eu des problèmes de traduction à un moment et c'était compliqué pour suivre tout ça, mais il a très bien fait les choses. Nous sommes, nous aussi, intéressés à tout ce qui est, on va dire, le côté éthique des encadrants, parce que c'est souvent aussi une question sur laquelle il faut se pencher quand on accepte de prendre quelqu'un en thèse. On a une responsabilité vis-à-vis de cette personne et quand on a 2 directeurs de thèse, il faut que les directeurs de thèse soient d'accord sur la responsabilité qu'on doit avoir chacun de son côté. En tout cas, merci pour ce travail. J'espère qu'il y aura une continuation. Qu'on pourra travailler sur d'autres choses. C'était vraiment très, très intéressant. Il y a quand même une grande méconnaissance qui existe encore entre ce qui se fait en Allemagne et ce qui se fait en France. Et je pense que on devrait déjà bien connaître la situation avant de pouvoir exporter ce qui se fait de façon très bien entre nos 2 pays. Donc, merci à tous. Merci beaucoup, Madame Comte. Alors, Juste une question. Est-ce qu'il y aura un compte rendu rédigé quelque part? Ah ben, j'allais le dire, voilà. J'allais le dire justement sur les prochaines étapes. Donc, effectivement, les prochaines étapes, quelles sont-elles? On va mettre en ligne, dès que possible, les comptes rendus qui ont été faits, évidemment, une fois que ceux-ci auront été validés au sein de chaque groupe, en tout cas par chacun des rapporteurs, et qu'ils nous auront été transmis et que nous les aurons aussi traduits pour permettre d'en disposer dans les 2 langues. Donc, effectivement, il y aura bien des actes, si on veut, en ligne de notre journée. Bon, simplement, il faut un peu le temps, évidemment, de les produire. Par ailleurs, du côté de l'Université franco-allemande, nous avons donc prévu, d'ici Noël, de finaliser ce vademecum qui a été retravaillé notamment avec l'appui de la commission scientifique et soumis à la CPU ainsi qu'à la HRK pour essayer de voir l'ensemble des difficultés qui pouvaient d'identifier, de lister l'ensemble des difficultés et peut-être des solutions qui pouvaient se présenter lorsque l'on monte une co-tutelle. Et donc, nous ferons l'envoi de ce vademecum évidemment aux participants de la journée, ainsi ultérieurement avec l'étude sur les co-tutelles qui a été réalisée par l'UFA avec le DFI. Donc, vous recevrez ça très prochainement dans la vie réelle, probablement sous la forme d'un petit ouvrage pour ce qui concerne l'étude sur les co-tutelles et pour le vademecum, effectivement, d'un document dans lequel, je crois, nous serons très heureux d'apporter aussi les contributions de cette journée ou les résultats de cette journée. Enfin, nous avons prévu l'année prochaine, en tout cas, d'essayer d'organiser, alors si tout va bien en présence, mais peut-être finalement aussi à distance, c'est à voir, un séminaire de formation, en tout cas au départ nous l'avions pensé comme un séminaire de formation des personnels administratifs sur la co-tutelle franco-allemande, et ça correspondrait assez bien à ce que disait Alain Beretz, où justement on essaie de continuer à faire les choses petit à petit avec une ambition modeste mais une ténacité aussi réelle. Et puis en revanche, il me semble que l'ensemble des discussions a aussi conduit en tout cas à l'idée qu'il faut qu'on continue à se parler entre personnes ou institutions en charge de coopération bilatérale et alliances en charge de coopération européenne et internationale, notamment pour intégrer les idées très concrètes. Je pense au Baukastensystem du groupe
2, je pense à ces questions sur les certifications et sur le label européen du groupe 3. Je pense évidemment aux propositions qui ont été faites par le groupe 1. Et donc, je crois effectivement qu'il faut que nous continuions à travailler ensemble. Alors, voilà, je vous invite à nous transmettre ces propositions. Nous continuerons à travailler effectivement dans la perspective du code éthique auquel Eva Feik est actuellement en train d'en appeler de son côté sur le chat et sur lequel je crois nous nous retrouverons tous. Et puis, bien sûr, d'essayer de voir concrètement quels sont les prochains pas. Voilà, que ce soit une réunion des réseaux, une base de données, une plateforme d'information, un Baukasten, une réflexion, je crois qu'effectivement, il faut qu'on continue. Donc, un grand merci à vous. On va essayer de voir de quelle manière on peut continuer. On sera très heureux d'avoir vos propositions en ce sens pour savoir comment continuer cette réflexion et comment continuer à avancer concrètement. Je ne voudrais pas finir sans avoir remercié moi aussi donc chacun de sa participation, mais aussi et avant tout, je vais dire, excusez-moi, les traductrices d'une part, puisque je crois qu'il n'y avait que des femmes aujourd'hui au pupitre de traduction, mais s'il y a un homme qui me pardonne, pour une fois, il sera peut-être en minorité linguistique. Et pour le reste, sinon, je voudrais aussi remercier absolument toute l'équipe de l'UFA qui est derrière, voilà, derrière les écrans, notamment Sébastien Ross, Vanessa Alexis, Eva-Maria Engspar, Isabelle Maras, Nicolas Hins, Khalid Sadawi, enfin bref, j'ai peur d'avoir oublié quelqu'un, Jörg Nestler, bien sûr. Et donc, voilà, en mon nom, au nom de l'équipe et au nom de la présidence, on vous remercie et je crois qu'on peut vous proposer de continuer votre journée vers d'autres horizons. Voilà. Merci beaucoup et à votre disposition, en tout cas, pour échanger.